Malawi Today. Komanso olemekezeka Honourable Musowa baliko. Tikupasirani zimene ayankhula olemekezeka a Louis Ngalande amene anali ku chipani cha UTM, ndipo amenewa achoka kupita ku chipani cha DPP, ndipo iwowa atafika kumeneku afika ndi kupepesa zinthu zimene iwowa adachita kuti pomenyera kampeni chipani cha MCP ndi kuayika Dr. Lazarus Chakwera pa mpando. Ndi iwowa anapepesa ku mtundu wa Malawi ndi zambiri. Tatiyeni timve mu video imeneyi a Louis Ngalande. Komanso olemekezeka Honourable Musowa balikoko, komanso aini wake a mzinda uno, constituency ino, achipiro mpinga njira amene muli a legal advisor ku chipani chathu, olemekezeka deputy mayor Babo Jomo Osman, olemekezeka Ganda, a director amayi Mere Maria Nainja, komanso inu ma MP anzanga onse, makhansala onse, ma shadow onse, chamabuluko ma shadow onse, apita oye! Zinthu zasintha, zinthu zisintha. Koma ndisanapite patali, akuti chule adalabwa m'madzi muli mwake. Mutatentha chule anathawamo kuthawira ku mtundaji. Ndikufuna mwachidule kwambiri, ka 1 minute kokha, talandire olemekezeka Honourable Ngalande pano kuti ayankhulako kuti kodi kumene achokako kuli zotani. A PP so tikanayankhulisa kuti kodi ku PP kuli zotani, komanso a PDP tikanayankhulisa kuti kuli zotani. Koma mwaonsewo ati awayankhulire, chifukwa cha nthawi, ati awayankhulire ndi Honourable Ngalande pano. Bwana, ndikupaseni kanthawi yaka kuti muwapase moni anthu munasiya aja, ndi amene aonda ndi njalawa aja, amati azidya katatu aja. Anthu aja ndi amenewa, anthu akugona ndi njala. Bwana, apaseni moni. DPP woye! DPP woye! Olemekezeka a regional governor athu Bwana Mchaka, mundilole chifukwa cha nthawi bwana, sinditha kupita maulemu onse ndi nthawi yoti mulankhule. Maulemu okhazikika alandiridwe kumeneko, ameya, deputy mayor ndi onse akuluakulu a chipani. Kubwera kwa ine pano sikuti ndifuna ndikulankhuleni, koma chachikulu ndikufuna kupepesa dziko la Malawi. Mundilole olemekezeka kuti ndipepese ku mtundu wa Malawi komanso inu akuluakulu a chipani cha DPP. Mavuto onse amene akuchitika dziko lino tinayambisa ndife ndi Saulos Chilima. Kupanda kuti ife tinawukira ufumu wa DPP kuti tikapange zathu, bwezi pano DPP ili mboma ikulamulabe mpaka na lero. Ndikufuna mukhululuke abale anga kuno kundilande, timabwera pa Nyambadwe mwazakupasani mabawo shapu, nonse mugona m'manyumba mwa masiteni, mumakumbukira eti? Koma ndikufuna ndipepese bwana regional governor, Amalawi atikhululukire. Amalawi mutikhululukire, mutikhululukire, mukhululuke, khululukani, khululukani Ndilande, khululukani. Tikuzunzisa mtundu wanthu. Ife ndi amene tinali kusogolo kupangira kampeni Lazarus Chakwera. Tinathamanga ndi malemu Saulos Chilima dziko lonseli kuti Chakwera akhale pa mpando. Lero mpando mukumbukira inu, tinayenda kuchokera ku Nyambadwe njira yonseyi mpaka na ukafika kukwacha, tikusakasaka voti ya Dr. Lazarus Chakwera. Ndi munthu woyipa kwambiri. Kumene kuli mzimu wa Chilima uziusa mu mtendere. Anaferanji mwana wa munthu, anagwira ntchito mwana wa munthu, anampanga nzache kumupasa mpando, mapeto achawo kwamupha kuchikangawa. Ndimafuna regional governor ndipemphe tizipani tina timene tasalati ngati UTM, UDF ndi tizipani tina tinapeza timapoints tochepa pa Afrobarometer ija, auzeni asachedwe, nthawi ndi yomwe Mmene yobwera. Mmene ayankhulira olemekezeka a Lewis Ngalande kumbirande kumene kumene kukuchitika msonkhano wa DPP, ndi iwowa alongosola zambiri mmene mumaona nokha zimene iwowa alongosola, ndipo adachita kugwada kupepesa ku mtundu wa Malawi kuti pepani, pepani, tinakulakwirani powayika Dr. Lazarus Chakwera pa mpando. Ndipo iwowa anagwada pansi kupemphanso kunena kuti Amalawi awakhululukire, komanso mzimu wa malemu Saulos Klaus Chilima kuti uwuse mu mtendere kwina kulikonse kumene iwo ali. Ndi zimenezo zimene timafuna kuti muone padakali pano. Makhansala onse, mashadow onse, chamabuluko, mashadow onse apita oye. Zinthu zasintha, zinthu zisintha. Koma ndisanapite patali, akuti chule adalabwa m'madzi muli mwake. Mutatentha, chule anathawamo kuthawira ku mtundaji. Ndikufuna mwachidule kwambiri, ka 1 minute kokha, talandire olemekezeka Honourable Ngalande pano kuti amayankhulako kuti kodi kumene achokako kuli zotani. A PP so tikanayankhulisa kuti kodi ku PP kuli zotani, komanso a PDP tikanayankhulisa kuti kuli zotani. Koma mwaonsewo ati awayankhulire, chifukwa cha nthawi, ati awayankhulire ndi Honourable Ngalande pano. Bwana, ndikupaseni kanthawi yaka kuti muwapase moni anthu munasiya aja, ndi amene aonde ndi njalawa aja, amati azidya katatu aja. Anthu aja ndi amenewa, anthu akugona ndi njala. Bwana, apaseni moni. DPP woye! DPP woye! Olemekezeka a regional governor athu Bwana Mchaka, mundilole chifukwa cha nthawi bwana, sinditha kupita maulemu onse ndi nthawi yoti mulankhule. Maulemu okhazikika alandiridwe kumeneko, ameya, deputy mayor ndi onse akuluakulu achipani.